Haia, Daf James ydw i. Yng nghyngor i unrhyw un sy'n eisiau sgwennu i theatr, fydde breuddwydiwch yn fawr, peidiwch a phoeni o gwbl y beth i realaeth, enghraifft, allwch chi jyst iwso'ch dychymyg a mynd i unrhyw le yn y theatr. Dyna beth sy'n mor ffantastig y beth i'r cyfrwng. A hefyd, y peth arall fyddwn ni'n gweud, yw peidiwch a phoeni o gwbl am fod yn berffaith. Sim siwr beth, a hefyd, mae'r dudalen wagn ar y dechrau, a falle bod hwnna'n dychryn chi, ond jyst chwydwch eich syniadau mas. Dim eisiau bod yn berffaith tro gyntaf. Allwch chi wastod fynd nôl ac ail-sgwennu a newid pethau. Mae jyst yn bwysig ar y cychwyn bod chi jyst yn rhoi popeth lawr ar bapur mewn un chwydfa greadigol, mewn un mes mawr. Achos ambell waith, mae'r syniadau mwyaf godidog yn dod allan o'r mes yna.